Why you go wear burial cloth? Hola, hola, daddy, try laugh. I know say your wife no celebrate you for Father's Day. Hey, Flavour, hey, Flavour, somebody. Hola, hola, hola. Even me too. You no celebrate us, so try laugh. Yeah? No allow anything. Just, you are a man. If you die, your wife go wear bomb short wey you no dey wear in front of you. So enjoy yourself. So, see, men, let me advise you. If you know that you're a good man to your wife and your children, try to be enjoying your own self. If you die, na only 2 weeks they go give you. I ain't tryna die young for a Wait, wait, wait. Make I elaborate am so that you go understand. You see this money wey you dey save, wey you no wan chop. Once you just for hospital, you no breathe again. See the first cry wey your wife go give you. Yeah! Eshimolo to onye, Okolos, Okolos. Otu onye alaala. You go cry first day, second day, third day, the fourth day. Ụmụnna go come, they go do meeting, how they go bury you. As they don bury you, bam, e go give you 1 week, barb im hair, wear white. Next week, the hair don grow, you go come spray am. You don't know. You don't know why it's going on. As e spray am, now, the next week, you go find your accountant, check how much wey dey your account, give bank im own, collect im own, come enter car stand. That jeep wey you no gree buy, your wife go go buy am. As she buy am, she dey go straight to any nearest university, go find those boys wey be say the thing wey suppose dey here, dey here. Those boys wey be say they no dey stand normal, they dey stand like this. You go just carry one, push am up, put am front of the jeep. As you dey enter your compound, you go drive straight to that place wey dem bury you. You go come park the side wey the boy go follow come down on top your head. So as the boy dey come down, e dey match your head. So na you go carry the boy. Your wife wey no dey mourn for you before, wey say if you dey hit am, you dey shout, "Ogomo, ogomo, ogomo." You go see say your wife get money. As the boy dey hit am, you go dey shout, "Ah!" No matter how weak as you are as a man, you must come back in spirit. You go come dey your room, dey watch your wife. Your wife wey you dey beg make e give you doggy, your wife go give tiger.